Góðan daginn. Verið öll hjartanlega velkomin á þennan fund. Með leyfi formanns Eflingar þá ætla ég að fá að bjóða ykkur öll velkomin. Ég heiti Viðar Þorsteinsson og framkvæmdastjóri Eflingar og hef annast skipulag þessa fundar og síðan áframhaldandi fundar sem að verða hér í Gerðubergi, nákvæmlega sama stað á sama tíma á hverjum laugardeg, allt fram í desember. Líklega og mögulega allt fram á 15. desember. Og efni þessara funda verður með ýmsu sniði, það verður alls konar sem við ætlum að tala um. Það verða kjaramál og það verða húsnæðismál, það verður kjör forseta ASÍ, það verða fundir á ensku, það verða fundir á pólsku, það verða fundir fyrir ákveðna hópa innan Eflingar. Það verða fundir málefni ákveðina starfsgreina og fleira og fleira. Og ætlunin að hafa alltaf kaffiveitingar og fundinni verða ekki langir. Þeir verða í mesta lagi klukkutími sjálfu fundurinn og við munum alltaf gefa okkur tíma fyrir kaffidrykju og spjall í að minnsta kosti 20-25 mínútur á hverjana Gerðubörg lokar sem klukkan 4 og við munum halda áfram að vera með barnagæslu ókeypis fyrir hérna þá sem að þess óska inni í bókasafninu hér. Og mér langar líka að vekja athygli á því að hérna við erum í beinni, að það er hérna verið að streyma af fundinum og áhugasamir geta fylgst með honum í gegnum Facebook síðun okkar. Og við líka ætlum að skoða það möguleika sem sagt að eiga upptökuna, möguleika klippa hann eitthvað á snurfusa og hérna og dreifa síðan líka eftir á. Við erum með túlkun hér sem er hérna á skjánum. Eins og þið sjáðu fyrir þá sem að skilja ekki íslensku, þá geta þeir átt að segja á því sem framfer. En mér langaði kannski bara áður en lengra haldið að þakka líka öllum sem að hérna hafa komið að því að undirbúa þennan fund sem er kannski svolítið svona generalpröfufundur fyrir okkur út af ýmsum atriðum í varandi skipulagningu og tæknimál og fleira. En hérna, en efni dagsins er tvískipt. Tvennt sem við ætlum að gera í dag, það er í fyrsta lagi við ætlum að hérna kynna afar glæsilegt verkefni sem að Alda Lóa Leifsdóttir, blaðamaður og ljósmyndari, hefur unnið sem heitir Fólkið í Eflingu og hún mun koma og segja frá því. Og að því búinu ætlar Sólveig Anna Jónsdóttir, formaður Eflingar, að spjalla við félagsmenn og koma með svona eitthvað upplegg held ég held að var áður en að við getum síðan bara gefið orðið laust. Og ég vil ítreka það að láta ykkur ekki síðan hverfa fyrir en að þið eruð örugglega búin að fá ykkur hérna kaffu og köku sem sagt í lok dagskránar. Þetta er svona dýtlinn, sko, þið þurfa að sitja sem sagt út á allan fundin áður en þið fáið kökuna, það er þannig. En bara þakka ykkur aftur fyrir að koma og ég vil bjóða Öldu Lóu Leifsdóttur að koma hérna og segja okkur frá Fólkinu í Eflingu. Já, hæ, ég heiti Alda Lóa og ég hef sem sagt, hérna, fékk það verkefni fyrir nokkrum vikum síðan að fara að safna félögum í Eflingu, fara inn á vinnustæði og taka myndir og viðtöl við félaga okkar í Eflingu og safna þeim saman á þennan vef sem við erum að opna í dag. Sem sagt, ég er búin að vera undanfarið inn á þessum vinnustöðum og hitta fólk sem er hérna, já, vinnur við ræstingar og umönnunarstörf og verksmiðjum og hérna og byggingarsvæðum og hef verið að hérna spjalla við hóp af fólki sem að í raun og veru við heyrum mjög lítið frá í almennt í fjölmiðlum. Það er stór hópur af hérna, vinnandi fólki sem að í raun og veru hefur enga rödd, nýja ásýnd í íslenskum fjölmiðlum og ég man bara eftir því núna í byrjun árs eða í kringum mars-apríl að það var viðtal við hérna tvær pólskar verkakonur, hérna Magdu og Barbaru á RÚF í morgunþætti. Og þetta voru svo mikil tímamót að heyra fyrsta lagi verkafólki í þessu ágætt útvarpi okkar líka að bara að heyra í útlýtingum. Og ég fatt bara, þú veist, maður hafði ekki heyrt svona raddir áður. Og
bæði þá var þetta, þetta var svo mikið tímamót fannst mér og svo mikið nýjung og líka var svo mikið von af því að hérna af því að það eitthvað svo ofboðslega skakkt að búa í samfélagi þar sem við heyrum ekki í stórum hluta þjóðarinnar það bara eitthvað ógeðslega rangt við það og hérna þannig að þetta gaf mér líka rosalega mikla von og svo ég framhaldi að því að þá sem sagt fór ég út í þetta að, að hérna, kom þessi hugmynd þegar upp þegar hérna, kom ný stjórn í Eflingu hvað var hægt að gera, hvort við gætum sem sagt útfært þessa, útfært þetta svona farið og safna sögum fólksins í Eflingu og, og hugmynd var þetta líka þetta að hérna, ná til fólks sjá hverjir eru í félaginu, hvar fólk er, hvar það vinnur, hvar það statt í lífinu og, og líka til þess að efla hérna, félagi sjálft, félags andan, hvort, hvort að það byggist eitthvað, hérna, hvort að það sé hægt með, með þessu tóli, sem sagt vefnum og þessum, þessum sögum og myndum sem við bústum á, svo í gegnum Facebook, hvort að það verið hægt að hérna, efla félagi þarna svona niðanfrá þannig að fólki finnst að vera hluti af einhverju samfélagi ég ótrúlega í raun og veru þakklátt fyrir þessar sögur sem ég hef fengið hjá fólkinu í Eflingu hérna þetta eru svo hérna mikla gjafir það í raun og veru rosalega mikil gjöf að gefa svona brot af lífi sínu eða gefa sögu sína og senda hana svo leyfa einhverjum að taka hana og senda hana svona út á, á hérna út á neti það bara það bæði þetta svo mikil hérna þetta gjöf fannst mér sko til okkar til mín af því að það í raun og veru svona í gegnum sögur af fólki sem að við kynnumst okkur sjálfum við hérna við þurfum að þekkja sögur annara til þess að þekkja okkar sög, eigin sögur betur ég var að segja sko mjög þetta hérna hafi verið svo gjöfur tímabil að fá að hitta allt þetta fólk hlusta á það, hlusta á líf þeirra og í raun og veru bæði stækka mig sem persónu og stækka einhvern veginn líf mitt og það það sem ég að vona að það geri líka og sem ég bara trú og ég veit að það gerir það þegar hérna, þess að sögur breiðast netið að, að það eftir að stækka líf okkar allra hérna því ég þetta búin að hitta alveg ótrúlegt fólk sem með ótrúlega reynslu af lífi af vinnumarkaði af flutningum milli landa af bara hérna erfiðu lífi og miserfiðu lífi en sumir ansi erfiðu lífi að við erum að tala fólk út sem að vinnur erfiðisvinnu og á lágu launum á, á hérna á lægstu launum sem að hér finnast oft en þannig að ég búin að já, kynnast bara alveg ótrúlega merkilegu fólki á þessum tíma og sé bara marga framtíðar leiðtoga þarna í þessum hóp sko. Bara fólk sem að bara þarf að heyrast og fólk sem að getur gefið okkur hinum bara fullt innlegg inn í samfélag og betra samfélag. Þetta líka svolítið svona tilraun til svona þessara viðvæðingar sem að hérna, stundum við tala að félagar finnist eru vera hérna, hluti af einhverju við, sko einhverjum stærri hóp. Já, ég sem sagt bara er ljósmyndari og hérna, ég byrjaði að skrifa hins vegar fyrir nokkrum árum síðan þá byrjaði að skrifa fjalla og skrifa fátækt á Íslandi og viðtöl við útlendinga, tók viðtöl við útlendinga sem hefur aðflutta útlendinga að því að mér fannst það var svo áberandi hvað það vantaði þessa mynd eða rödd af þessum hópi í íslenska fjölmiðla og við vorum að stunda þetta hérna svolítið hérna í fréttatímanum sem að dó svo síðan en hérna en þetta var, það var hins vegar svona uppsprettan að og ég finn það núna hvað ég hef mikla reynslu núna þegar ég að tala við félaga í Eflingu frá þessu fékk þetta tækifæri til þess að hérna skrifa þessi mál á sínum tíma
Já, við sem sagt erum að setja upp þennan vef í dag, ætlum að setja hann í lofti í dag en við ætlum engung að setja sjö sögur í dag það eru svolítið svona handáskendar hvernig þær voru setta bara á vefinn en það eru bara sjö sögur í dag þegar við ætlum að tína svona ein og hálfa, tvær sögur núna næstu vikur og næstu mánuði inn á vefinn og svo bústaði í gegnum Facebook út á netið og þannig að við svona fáum einhverja tilfinningu fyrir einhverju samfélagi fólks og fáum einhverju svona fallegan rytma í þetta samfélag. Þetta svona hérna fáum einhvern svona sögu þráð sem að ég trúiði að við fáum einhvern þráð í þetta og ég hef meira að segja sko þegar ég hef verið að fara inn á vinnustafi þá hef ég oft líka svona verið að fikra mig eftir einhverjum þræði maður fer inn fór inn á hérna, í eldhúsið á grund og hitti þar unga stúlku sem að var komin starfsmaður þar í eldhúsinu frá Tælandi og hún hérna, og ég talaði við hana og hún lýsti fyrir mér svona draumum sín og hvað hún vildi gera í lífinu og hún hafði þá unnið á hérna, hóteli í ræstingum hjá tengdamömmu sinni í mörg ár áður hún kom þarna í eldhúsi og þá fikraði mig áfram til tengdamóðurinnar og fekk hennar sögu og ég svona verið svolítið í þessu svona hérna að fólki hefur leitt mig áfram og hérna sem að hefur hérna fyrir mig og ég held fyrir hérna áhorfandan eða lesandan að þá mun þetta skila sér einhver svona að það þráður í þessu öllu saman. Þessi unga kona kemur frá sérstætt Litváin og hérna og kemur hingað bara, hún skilur við manninn sinn og hún á tvær unglingsstúlkur og verður bara fara og vinna og sem mjög hérna fara í annað land og vinna fyrir þessari fjölskyldu eða fyrir dætrun sínum og þetta þetta mjög bara algengt ég hef hitt alveg ótal margar konur frá Póllandi sem hafa akkurat verið í þessari stöðu orðið ekkjur eða mist hérna skilið eða verið einstaðar með og farið frá unglingum sínum til annarra landa að vinna svo að unglingarnir komist í skóla og á legg. Þetta bara og mér finnst að fá þessa sögu, þetta brot, mér finnst að bara sýna ótrúlega eitthvað fallega svona bara, já, þetta er svo gjöfult fyrir okkur. Og mikil svona einhver auðmýkt að hérna að segja okkur frá þessu. Nú eru þetta stór hluti af félagum eflingu eru útlendingar, við erum bara upp undir helmingur og það eru þetta fólk hérna sem kemur inn og er bara að vinna og hérna og maður finnur það svo bundið alltaf heimahögum sínum það er hérna er í raun og verið lifir í einhverjar framtíð það er bara hérna starfa og lifir í framtíð og það er svo og það er líka svona einkennandi fyrir sko svona eins og slafa oft, pólverja og lita og úkraínumenn það þetta svona þessi treyji það svona eitthvað svona ég held að einhver svona poesía sem að fylgir hérna þessum landsvæðum í menningunni og svo verður þessi söknuður eftir landinu og þessi treyji og þetta verður stundum eitthvað svo poetist og hérna svo hins vegar þegar fólk ákveður svo að bara eða eignast fjölskyldu og eignast börn á Íslandi að þá þetta breytist myndin og þá bara einhvern veginn setur það sem betur inn í samfélagið hér og bara ákveður að vera hér en ekki einhverjum í framtíðinni miklu frekar sko ég veist líka rosalega merkilegt að kynnast því að hérna fólk einmitt frá fyrrum Sovjetríkjunum eða sem sagt í austantjálslöndunum eins og Litáin og Úkraínu og Póllandi að það tala hérna rússnesku sín á milli það tungumáli sem það ferðast á
af því að það tungumáli sem að þau lærðu öll í barnaskóla. Þannig að það eru svo mikið að vinnustöðum hérna það sem að bara rússneska í loftinu allan daginn. Má ég skjóta þetta spurningu á þig? Já. Það er eitt sem ég bara pínur forutinu því að þetta er náttúrulega fjölbreyttur hópur. En sem eiga þetta sameiginlegt að vera félagsmenn í Eflingu, þú leitaðir auðvitað bara sérstaklega eftir því. Var það, veist, var svona, var einhver vitund þetta mikilvægi að vera í verkalýðsfélagi eða svona að fólk, það væri hluti af sjálfsmynd fólks samt nátt að vera Eflingar maður og nú heitir þetta verkefni þetta, þú veist, var það, var leit fólkið á það þannig? Nei, mér fannst það allt og lítið. Mér fannst allt og lítil tenging, mér fannst of lítil tenging við verkalýðsfélagið, að væri, en hins vegar, mér fannst ég alltaf finna fyrir því sem ég svona, þegar ég sagði að koma frá Eflingu, eins og fólk geti kannski, ég geti gert eitthvað eða breytt einhverju, skilur, og ég fekk alveg fullt af spurningum og eitthvað svona, og ég er ekkert mikið inn í, að ég er bara blaðakona og bara var að taka viðtöl, þannig ég er ekki svo mikið inn í réttindamálum þeirra. En hérna, mér fannst vanta, mér fannst vera þakklæti, í bara allstæðra sem kemur, það er bara rosa mikið þakklæti fyrir að það sé komin einhver frá Eflingu. En mér fannst ekki eins og fólk hérna, skynjaði að það væri hluti af einhverju stóru. Nei, og ekki, af því að þegar ég hitti allt þetta fólk, þá svo mikið power í því. Þannig að maður segir bara, þetta fólk getur bara breytt heiminum, skilur við, þegar það stendur saman. En, hérna, en það er ekki eins og, mér fannst ekki sko einhvernig skynja það þegar maður er svona maður og mann, sko. En hérna, en já, því ég hugsa við ætlum kannski að hleypa Sollu bráðum hérna á stopping. Ég myndi ætti ég að spyrja hérna, eða bara svona, þú veistu, það er myndir sem eru komna núna inn á fólkið í Eflingu, þær eru hvað margar? Það er bara sjö komna núna. Við erum búin að taka cirka svona 50 viðtöl og ætlum að taka 100 viðtöl. Það er planið, að hafa svona náið þessu 100 manna mengi. Já. Og nú ætlum við bara að tína þetta hægt og rólega inn, svona, þannig að við fáum einhvern fallegan, hérna, fallegan svona risma í líf og sögu einstaklinga í Eflingu. Og hvað getur við átt vonað því að sjá þetta áfram, alveg fram á vor eða fram á vetur svona eða? Sko við erum nú að hugsa um sko svona, nei, fram á, sko það var svona ein og hálfa dag sem vorum eitthvað svona, það er svona rythminn. Sem að maður myndi vilja halda, sko. Og við erum þetta sérstætt hérna inn á fólkið.ebling.is sem að hérna er í rauninni heimasíða svona aðal heimili kannski verkefnisins en þetta verða líka Facebook póstar inn á sérstaklega Facebook síðu og þar getur maður þá svona að læka þessa síðu og fengi að sjá bara láti fólkið í Eflingu gleðja sig á hverju degi mögulega, er það ekki? Jú, og dreifa, drifti. Já, og vonandi bara skapast einhver tenging og einhver umræða líka inn á svæðunum, sko. Það sem að við getum rætt kjaramál og stuð okkar. Jæja, kæra fólk, takk kærlega fyrir að koma og takk Aldalóa fyrir hérna þetta frábæra verkefni. Ég er mjög hrifin af öllu svona sem að hérna ítir undir það sem kallað er valdefling. Það tók mig sjálfa bara mjög mörg ár sem hérna svona láluna og verkakonu að fatta að leið mín til mögulegra hérna einhvers konar sigra væri einmitt í gegnum það að fara bara fókusera fyrst og fremst bara á eigið líf og eigin sögu, að það væri ekki einhver hérna rosalega eigingirni eða glæpur af minni hálfu, heldur væri það raunverulega bara besta gjöfin sem ég gæti gefið sjálfri mér og hérna og einhverju svona stjætta baráttu. Þannig að mér finnst þetta bara fitta alveg nákvæmlega inn í það og hérna bara glæðist innilega yfir því að það sé svona mikið af fólki sem er tilbúið til þess að einmitt deila sögum sínum og hérna tilbúið til þess að stíga út úr þessu svona formi sem er alltaf þröngu upp á okkur að við þurfum að vera ógæslega hérna menntuð og rík og hérna stórfengleg til þess að við megum heyrist og sjást. Það er náttúrulega hérna eitt svona stærsti sigur hérna auðvald samfélagsins
að hafa það alltaf sem svona hérna, skilir því til þess að fólk megi sjást. Þannig að já, mér finnst þetta bara æðislegt og ég hlakka bara mjög mikið til þess að fylgjast með þessu. Ég, hérna, ég ætla bara að segja nokkur orð, svona kannski tíu mínútna nokkur orð. Og svo vona ég bara að við getum spjallað og hérna og ég hvet einmitt þá þau ykkar sem eru hér og eru sannlega félagsmenn að hérna koma fram með allar þær athugasemdir og hugmyndir sem þið hafið og hérna og svo náttúrulega eins og við erum bent á þá er þetta bara fyrsti fundurinn í þessari röð og þannig að við erum að fara hérna eiga vonandi bara mörg góð tækifæri til þess að eiga þetta margrómaða samtal. Já, ég hérna ég bara lít svo á að við séum eiginlega bara upphafsreit, svona nýrrar bylgju, róttækrar stéttabaráttu á Íslandi og ekki bara á Íslandi heldur bara í veröldinni allri og hún er sannlega löngu, löngu tímabær þessi bylgja og ég bara hveti ykkur til þess að horfa svona fram í tíman og hugsa fram í tíman og leifa í ykkar eigin ímyndunarafli að vísa veginn í átt af því samfélagi sem við viljum sjá sem er þá samfélagi sem væri byggt á okkar þörfum og okkar draumum og löngunum. Og ég hérna, kannski hljómar þetta alltaf ótrúlega væmið þegar maður fyrir að tala svona, en mér finnst það líka svona einn af hérna glæpum hérna auðvaldssamfélagsins að hérna búa bara til alltaf einhverja svona hliðarveruleika þar sem að mannlegar tilfinningar mega vera, en við þurfum svona að kaupa okkur aðgang af, en við eigum svona að loka á okkar eigin upplifanir af því að vera manneskjur með tilfinningar. Þannig að ég hérna, ég ætla bara að hafna því líka alfarið og segja bara að ég persónulega elska að vera væmin og ég hérna hveti ykkur öll til þess að þagga ekki niður stóru tilfinningarnar ykkar og leifa þeim bara að flæða óhindrað. Og nú ætla ég svona að fara að tala þurrari hluti sem eru náttúrulega hérna sú staðarenda, við erum á mjög alvarlegum stað, við erum á leiðin í kjarasamninga og það væri vissulega bara hlægilegt að það væri ekki svona hrikalega ömulegt að hlusta á móður sýkisleg viðbrögð grátkors íslenskar auðstéttar sem að nú ómar mjög hérna mjög agalega og rammfælst allt samfélagið einfaldlega vegna þess að fólk hefur sett fram kröfur að fá laun sem að duga fyrir útgjöldum, laun sem að duga fyrir því að lifa bara mannsæmandi og góðu lífi. Og já, það er náttúrulega bara hlægilegt að hérna í samanburði við þessi öskur, þessa hérna 0% fólk sem ég ætla bara að kalla svo, hljóma þessi 4% sem að nú er búið svona opna á að sé mögulegt svigrum fyrir, þetta hljóma svona eiginlega rausnarlega í samanburði. Og þetta er náttúrulega bara til marks hversu samfélagið okkar hefur orðið hugsunarhætti græðginar að bráð. Það er sem sagt þykir ekkert athugavert við það þau sem að lifa ofarlega í stigveldinni fá bókstaflega allt sem þið þrá og að það þykir svo einmitt bara rausnarlegt að restin fái hérna 4% hækkanir. En það verður auðvitað ekki sami hér 4% hækkanir til handa láglauna fólki. Það er bara einfaldlega þannig og ég í raun og veru kemst ekkert yfir það hversu fáránlegt það er í raun og veru að halda þið fram í landi þar sem meðallaun forstjóra þeirra fyrirtækja sem eru skráði þessari blessuðu kauphöll eru tæpar 5 miljónir það bil 18 faldur lægsti launatexti verkafólks að þessi söngur heyrist hérna að hvað segjum við, einu sinni töluðu þau endalóks sögunar, nú talaðu þau endalóks svigrúmsins, þetta er hvort tvekja jafnfáranlegt og það er ekkert skrítið að þetta ásamt hérna margumrættum hækkunum kjararáðsfólksins veki bara stórkostlega á réttmæta hneykslan almennings. Mér langar líka bara aðeins að taka undir orð Vilhjálms Birgissonar félaga okkar á Akranesi þar sem hann segir þetta er lýðheilsumál. Það er lýðheilsumál að lagfæra og leiðrétta kjör þeirra sem höllustum fæti standa í samfélaginu og þetta gæti náttúrulega ekki verið réttara því ástandi á vinnumarkaði þessum albesta vinnumarkaði allra heima eins og hérna talaðir hann hér af fólki ofarlega í stigveldinu svo menning sem viðgengst á þessum vinnumarkaði menning þessara miklu vinnu, oft undir miklu álagi þetta er einfaldlega menning sem ýtir fólki út í veikindi og streitu og áföll og þetta er augljóslega helsjúkt og hérna við öll sem höfum þurft að strita til þess að hafa í okkur á vitum náttúrulega nákvæmlega hvað felst í því að lifa slíku lífi.
Það er ljóst að það ekki nóg að semja aðeins launahækkanir, heldur verðum við einnig að knýja það í gegn að ríkið og allt þið opinbera kerfi axli ábyrgð sína gagnvart vinnuaflinu, láti af þessu auðmannadekri sem að hér við gengst og leyfi okkur sem vinnum vinnuna, vinnuaflinu, að njóta góðsældarinnar og velsældarinnar sem við sköpum með vinnu okkar. Og þá vaknar náttúrulega spurningin, hvað það gott að semja ég og svo einmitt félagar okkar á Akranesi og í VFR við höfum verið að tala það sem að hérna sem að kalla þeir kerfisbreytingar þetta náttúrulega svona fremur eitthvað óljóst og hérna augljóst að fólk getur hérna lagt mjög margt mismunandi inn í þetta í mínum huga inn í þessu orði fólki bara að við viljum gera heiðarlega og mikilvæga mjög mikilvæg tilraun til þess að sjá hvort það ekki mögulegt að Íslands samfélag verði útbúið og reki til þess að mæta þörfum vinnuaflsins í stað þess að vera undirselt skipunum frá þeim sem að einhvern veginn verðast ófær að sjá mannlega tilveru sem nokkuð annað en annars vegar tækifæri til bara óheftrar auðsöfnunar og svo hins vegar endalausar vinnu annara. Og hverjir eru þá kerfisbreytingarnar sem að sannarlega væru félagsmönnum Eflingar til góða? Ég ætla fyrst að nefna skattkerfið því að staðreyndin sú að hér hefur einfaldlega verið vegið að láglaunafólki þegar það kemur að skattkerfinu. Persónuafsláttur sem skiptir lágtekjuhópana miklu máli hefur ekki fyllt launaþróun og þess vegna hefur skattbyrði láglaunafólks aukist og þetta náttúrulega óbærilega fáránleg tilhugsun að hér sé verið að auka skattbyrði á þau sem að hafa minnst á milli handana. Þessu verður auðvitað breyta og hér duga bara einfaldlega engin undan brögð hjá stjórnvöldum. Láglaunafólk á allar rétt af því að fá að njóta þeirra hækkana sem samið sem að hafa svo sannarlega ekkit verið eitthvað brjálæðislega frábærar og það í raun glæpsamlegt að yfirvaldi geti ekki hamið sig að stela þeim aftur tilbaka en það náttúrulega það sem hefur gerst. Og þá einmitt gott að minnast þess að þetta auðvitað alda gömul aðferð hjá efnahagslegum forréttindahópum að ná til baka með öllum tiltækum ráðum því litla sem að verkafólk hefur á milli handana. Við þurfum ekki að líta lengra tilbaka en til ársins 1998 til þess að hérna sjá að þá var ekki greiddur skattur á lágmarkslaunum en nú greiðir manneskja á lægstu laununum ríflega 50.000 krónur á mánuði í skatt sem einmitt bara afsakið. Glæpur, ég segi bara, þetta bara glæpur gegn íslenska alþýðu. Skattbyrðin hjá vinnuaflinu hefur verið aukin einfaldlega til þess að auka velstingasvigrúmið hjá öðrum herrasettum. Skatta undanskot kostar samfélagið gríðarlega fjárhæðir en það virðist ekki vera neitt pólitísku vilji til þess að grípa þar rækilega inn í. Og mér langar bara að nefna örstutt af því þessu ótrúlega lýsandi fyrir við þarf hérna hátt settu til svona samfélagsins og þjóðfélagsins að á meðan að meðlimir auðstéttinnar voru að færa hérna fé okkar allra í skatta skjól til þess að koma þeim undan því að taka fullan þátt í samneyslunni þá var hér rekið af hérna ríkinu einhvers konar svona eftirlitsverkefni til að stoppa bótasvik. Þetta var alveg ægilega hérna blásið upp í fjölmiðlum og við áttum öll að vera eitthvað að klikka okkur takka hjá tryggingastofnun til þess að koma upp hérna nágrann okkar sem var í bótasvikum og svo koma auðvitað í ljós að það var bara uppspunni meira minna frá hérna upphafi og þessi agalegu bótasvik voru ekki til staðar en akkurat á meðan á þessu stóð þá voru sannarlega svik í gangi, svik auðvaldsins gagnvart okkur. Svo ætli ég að fá að nefna hérna barnabótakerfið, það náttúrulega augljóst að fjölskyldur sem að hafa á litlu að móða gátu að einhverju leiti, og ég þekki þetta bara af eigin raun, stutt sig við barnabótakerfið og þetta gaf fólki, mér til dæmis, oft tækifæri til að geta þá veitt börnunum mínum, tækifæri til að hafa aðgang að þeim lífsgæðum sem að teljast nauðsynlega í hérna nútíma samfélagi. Þetta hefur orðið fyrir bara svaklegum árásum þetta kerfi. Og nefnum á að það hefur fækkað í hópi þeirra sem fá barnabætur 23% eins fráleitt og það hljómar þá staðreyndin svo að barnabætur hjá einstaklingi byrja að skerðast við 241.000 krónur sem var náttúrulega einmitt til marks hérna grimmd gagnvart fólki með lítið á milli handana. Og þetta að gerast einmitt á sama tíma og skattbyrði hefur aukist. Einnig hefur vaxtabótakerfið verið saboterað bara mjög rækilega.
frá 2013 en einmitt frá því ári hefur fækkað í hópi þeirra sem var vaxtabætur 42%. Þetta með ólíkindum og ósvipnin trillingsleg og hér náttúrulega bara mjög harðstíða árás á velferðarkerfi að ræða. Og þá erum við komin að húsnæðismarkanum. Ástandið á honum árás á alþýðina. Leiguverð hefur frá árinu 2011 hækkað 80%, ríflega 80%. Og eins og fólk veit sem hefur þurft að þjást á leigumarkaði, þar láti ekki fólk oft að greiða meira en helming á ráðstöfunartekjum í húsaleigu, oft bara töluvert meira en það. En það hlýtur öllum að vera ljóst að með því að leyfa þessu ruglega viðgangast í raun og veru verða fram í efnahagslegan glæp gagnvart fólki sem nær ekki sama hvað að reynir að koma fótunum undir sig efnahagslega. Láglaunamanneskja á leigumarka er föst þar, þar sem hún getur ekki lagt fyrir, hún getur ekki safna fyrir útborgun og hún á ekki séns á því að komast í gegnum nálarauga greiðslumatsins. Endurreist húsnæðiskerfisins fyrir verka á láglaunafólk að mínum að þetta algjört lykilatriði í komandi samningum og ég mun einfaldlega og við öll vonandi sameinuð og sterk krefjast þess að þar verði okkur og okkar þörfum mætt af miklu örlæti sem þó aðeins byggt á raunsæi því hver helvita manneski lítur að segja að núverandi kerfi bókstala hanna til að hafa fólki ekki aðeins fé heldur líka geðhelsu. Húsnæðismálin eru stórkostlegt vandamál í lífi okkar, eitt að versta og það verðum við að leysa. Og við getum ekki beðið eftir að markaðurinn grípi þar inn í, það bara fráleit hugmynd sem okkur ber að hafna alfarið. Vandamálið sem við erum að glíma við auðvitað það að launin okkar duga ekki fyrir mannsamandi lífi og kerfið bara einfaldlega sérstaklega útbúið til þess að gera vel við hinn ríku á kostnað okkar. Og það alveg nákvæmlega sama hvað þau reyna ítrekkað hávært og af hysteríu að sannfæra okkur annað, þá bara vitum við einfaldlega hvað sannleikurinn af því að við lifum í honum. Við þurfum að vera sterk og sameinuð, við þurfum að bindast samtökum við félag okkar í öðrum félögum til þess að slagkrafturinn sé þeim mun meiri. Við þurfum að stöðva höfrungahlaup yfirstéttarinnar og við þurfum að minnka auðvaldsbyrðina í okkar eigin lífi og við þurfum að krefjast þess að þetta svigrúm sem að talaðir að það verði notað að fullu til þess að mæta kröfum og þörfum láttekjuhópana. Það einfaldlega bara þannig. Það ekkert annars að kemur til greina. Mannleg tilvera, hún stutt, hún erfið, það fylgir henni ýmis áföll og allt mögulegt og hversu hvernig ósköpun mættum að sætt okkur við það að búa inn í kerfi sem sérstaklega hanna til þess að gera maður þemmun verri og erfiðari. Þetta bara fráleitt krafa og ég hvet okkur öll bara af skynsemi. Þetta er ekki eins og þetta sé mitt byltingarkenndar krafur. Þetta bara krafa það að samfélagið sé byggt á réttlæti og skynsemi og það sé útbúið pláss í samfélaginu þar sem fólk getur fengið að blómstra á sínum eigin þörfum og þurfi ekki að fórna líkamlegri og andlegri heilsu í það eitt að vera vinnuafl og að tími þeirra og líf okkar brenni einfaldlega upp á báli auðsveittarinnar. Bara af hverju ósköpunum ættum við að gefa tilveru okkar þessu fólki. Hér eru auðvitað ónefnd ýmis mikilvæg atriði eins og stytting vinnuvikunar á okkar forsendum og forsendum verka og láglauna fólks. Og svo langar mig að nefna bara örstutt áður en ég hætti þessu þvaðri að í næstu viku þá hefur störf hjá félaginu okkar starfsfólk sem mun starfa á nýju sviði, félagssviði sviði sem er bara sérstaklega stofnað og útbúið í þeim tilgangi að ná til trúnaðamanna, ná til félagsmanna til þess að getum í raun og sannleg byggt upp þetta félag þannig að það sé ekki aðeins annars vegar þjónustustofnun og hins vegar auðvitað mjög mikilvægt atriði. Ég meina starfsmenn félagsins núna eru meira minna á kafi við það að fara í gegnum kröfur fyrir hönd félagsmanna á hendur atvinnurekendum sem að geta ekki séð sómast inn í því að bara ganga rétt og heiðarlega frá hlutunum eftir kjarasamningum. En við þurfum líka að byggja félagið upp þannig að verið bara sterkt stjætta baráttu verkfæri þannig að við getum í raun og sannleik eignast bara þau völd og það pláss í íslensku samfélagi sem löngu tímabært að við eignumst. Og með þessu ætla ég bara að ljúka máli mínu og aftur þakka ykkur innilega fyrir að koma og ég hlakka til þess að sjá ykkur í baráttunni í haust og vetur. Takk kærlega fyrir.
Sætlaðar Steinn. Það verður ekki erfitt að sækja skattabreytingar til þess að flokka sem sitja í ríkisstjórn núna? Sko, þetta náttúrulega bara mjög, mjög verðug spurning og jú, ég meina þegar við horfum til þess hver situr í fjármálaráðuneytinu þá að sjálfsögðu gefur það ekki miklar vonir það að þar verði fólki mætt af sanngirni eða skilningi en það eru aðrir flokkar í þessari ríkisstjórn sem að mögulega eru viljur til þess að hlusta og svo náttúrulega skiptir á endanum mestu máli bara hversu hversu öflug við erum þegar við förum fram og hversu mikill svo ég notaði mitt orð fjármálaráðherra hversu mikill svona pólitískur ómöguleiki við verður fyrir þau að hafna kröfum okkar en jú, þetta er vissulega getur valdið manni tölvörst miklu hugarangri þegar sérstaklega þegar söngurinn frá þeim armi samfélagsins hefst en það dugur náttúrulega ekkert annað en að vera bara herska og markviss. Hvernig fær maður þetta fólk til að hlusta? Hérðu, til dæmis held ég með þessu. Ég held til dæmis að við fáum þetta fólk til að hlusta með því að stíga fram og taka pláss. Ég held við fáum þetta til að hlusta með því að neita að stunda þessa sjálfsþöggun sem að íslenskt láglaunafólk og fólk sem að starfa hér á íslensku vinnumarkaði við lægstu launin hefur tekið þátt í að viðhalda sökum þess að krafan hefur einfaldlega verið bara svo á okkur og eins og aldarlega að nefndi þú veist það hefur bara ekki verið neitt pláss fyrir okkur í samfélaginu, við höfum verið ósýnileg og það er náttúrulega auðvelt fyrir efnahagslega forréttindahópa og valdastéttina að líta fram hjá þeim sem eru einmitt fremur ósýnilegir en þannig ég held til dæmis að verkefni eins og þetta sé bara rosalega mikilvægt í að við förum bara einmitt mjög markvist í að taka bara upp það rými sem að við sjálf ákveðum af eigum og við sem ekki alltaf að bíða eftir því að því verður svona hvað segir maður, að það verður svona við fáum svona brauðmóla rýmið við fáum svona að vera í rýminu sem eftir það þau eru búin að taka svona allt rýmið en við skulum við hafna því, tróða okkur fram búa til pláss, vera hávær vera sýnileg, vera frek vera með derring og þá þeim mun erfiðar að láta sem við séum ekki til Er okkur bannað að fara í verkfall? Nei, auðvitað ekki Nei Þegar maður hefur einhvern veginn alltaf fundist maður vera svona trúnamannslaus þegar maður inn í, sem sagt, í vinnunni. Maður fær ekki pláss að tala við trúnamannin, trúnamannin veit ekki neitt. Hann getur ekki svara spurningum, hann vísa bara, já, hringdu bara í eblingu. Það vantar svolítið að ebla líka trúnamenn og fólk. Vonandi bara einmitt með þessu nýja sviði okkar getum við farið mjög markvist í það þó að vissulega sé mjög margir trúnaðamenn á mjög mörgum vinnustöðum sem að sannlega standa sig bara eins og hetjur þá er það já, væntanlega mjög misjæmt en með þessu svona sviði þá getum við kannski farið í svona mjög markvist í að líka byggja bara upp traust hjá fólki sjálfu til þess að taka það hlutverk að sér og til þess að þekkja bara málin sjálft, það skiptir líka mjög miklu máli. Þóra heiti ég. Hæ. Mér langar bara að spyrja hvernig ætlaði að fara að því að fá fólk, virkja fólk til samstöðu í komandi kjarasamningum. Mér finnst til dæmis allt og fáur vera hérna inni. Já. Og já, ég bara velta þessu fyrir mig. Sko, við höfum nú mikið verið að spá í þessu og þetta er nú bara fyrsti fundurinn okkar þannig að vonandi spyrst út hvað sé gasalega gaman að koma á fundi og hvað veitingarnar séu ótrúlega góðar og það kannski býr til svona stemningu en já, ég meina það er náttúrulega alveg rétt að það er og hefur verið vandamál þú veist lítil svona virkni hjá láglauna og verka fólki Og ég trúi því að ein af ástæðunum og mögulega bara svo mikilvægast að sé svo að fólk bara hefur einfaldlega svo ofsalega mikið að gera. Ég þekki það bara sjálf, ég var í tveimur vinnum til margra ára. Það er helgar sem ég var ekki að vinna, þegar ég var ekki að vinna einmitt á 7 daga vinnuviku. Þá var ég náttúrulega bara mjög oft, bara mjög þreytt. Eða var þá á hlaupum að reyna að sinna því sem ég þurfti að sinna heima við.
þannig að það náttúrulega er ein kannski af ástæðanum fyrir því að þessi svokallega virkni er ekki svo mikil en svo held ég líka að ástæðan sé þessi að fólk hefur einfaldlega ekkit almennilega fundist að hafa sérstakt hlutverk þannig að það er líka náttúrulega þá hlutverk okkar að búa til svona rými og tækifæri og stemningu fyrir því að það sé hérna ekki aðeins mikilvægt að koma saman og standa saman heldur að það geti mögulega líka verið bara gefandi og skemmtilegt því að ég trúði að ef að við náum að byggja upp þannig stemningu að fólki finnist bara raunverulega gaman að taka þátt í stéttabaráttu og að fólk upplifi að það hérna, sé bara læri eitthvað og hérna, svona vald eflast að þá, hérna, þá sé miklu meiri líkur á því að það vilji einmitt taka bara markvissan þátt en já, auðvitað er þetta alveg mál. Þurfið þá bara ekki að heimsækja vinnustaði? Sannarlega. Ég vona bara að núna bara í þessari viku sem er að hefjast á morgun að þá geti ég bara byrjað að fara einmitt í heimsóknar vinnustaði og hérna vonandi einmitt verður það svona einhver hvað segir maður? Vonandi býr það til svona einhver tilfinningu fyrir því að hérna við séum svona öll í þessu saman. Algjörlega og ég held líka að segja eftir þessa fundi að það eru mjög margi vinnustaðar í eflingu þar sem er erfitt að halda vinnustaðfundi eingöngu bara einfaldlega því að fólkið ekki á einum og sama stað í vinnunni hreingerningafyrirtækin sem senda fólk út allan bæ öryggisverðirnir sem að vinna bara út allt við getum notað svona fundi sem tilefni til þess að segja bara nú viljum við fá alla hjá öryggismiðstöðinni til að koma á fund og þá hann bara haldinn hér en hérna var ein spurning hér og svo held ég að fari bara að koma kökutími eftir fyrst 2-3 mínútur mögulega Já, ég bara takk ég, nei það var bara eitthvað með trúnaðamennina sko að því að ég var líka vör við á stundum að vera svo lítil tenging við trúnaðamennina en það ekki líka bara þeir eru ekki á launum, þeir eru, þú veist, þetta bara fólk sem í fullu starfi. Ég held bara einmitt að það sé oft bara útskýring á svo ótrúlega mörgu þegar að við erum að horfa á hérna bara lífverka og láglauna fólks. Það bara tíminn og orkan sem fer bara í þessi svona einföldu mál bara að hérna að vera bara að vinna að þú veist þurfa svo líka auðvitað að hérna sinna til þessari svona ólaunuðu vinnu sem bara fólkin í því að reka heimili og allt það og þetta held ég eitt af því sem að hérna sem alveg bara mikið vandamál og sem að svona efnahagslegir forréttindahópar hafa bara komist upp með að horfast ekki í augu við hvað mikil orka hjá fólki með lægri tekjur fer í hérna bara að komast í gegnum bara daginn og bara komast í gegnum vikuna og mánuðin og þetta sem náttúrulega stórkostlegt vandamál í hópi nei hérna í lífi lágtekjufólks að þú ert með mánuð þú ert með fyrsta sem einmitt í dag mikið hérna gleði tíðindi í lífi launafólks fyrsti það alltaf svona yes nú fyrsti nú get ég gert eitthvað en svo það skammta svo nautt Þannig að þú veist það líði ekkit svo rosalega margir dagar, þá fyrir að sjá sko innistæðina á heimabankana þenni minka og þú veist að þetta ekki að fara að duga þér út mánuðinn. Þetta, þessi glæpur, þessi efnaðslega glæpur sem bara framan og fjölda fólks á hverjum að einasta degi, hann dregur líka svo mikla orku til sín, hann sígur svo mikla orku og geðhelsu að það bara ekkit mikið oft eftir. Og þetta náttúrulega eina af svona mikilvægasta ástæðan fyrir því við verðum að reyna að snúa af þessari braut. Þessari braut þar sem að fólk bara einhvern veginn vinnu af til þess að kreista alla dropa út úr sem einmitt hefur orsakað bara skelfileg vandamál í íslensku samfélagi. Þú veist, aukin á svona í sjúkrasjóði, fólk að lenda í hérna, því sem er kallaði kulnun sem bara einhver svona áfalla streytur röskun sem fylgir því að vera í of mikilli vinnu og allir þessi hlutir. Sem einmitt hafa gert það að verkum að í stað þess að fólk hafi tíma og orku til þess að berjast fyrir sínum hagsmunum og sínu lífi einhvern veginn hefur það bara ekki lengur þannig að jú, þetta það er svo sannlega mörg að huga Mér langar að hérna að já, við ætlum að fá kannski bara tvær spurningar en svo að koma kökutími Er ekki við hæfi ég þekki alveg svona reglur og svona að hafa stjórnmálamenn hérna Ef það væri stjórnmálamaður hérna núna, þá myndi ég vinna að spyrja hann. Vilt þú gera eins og ég, segjum þessu fjóra vikur í mánuðinum, við erum með fjögur umsett. Og ef ég hefna mínum launum, sem eru, ég segi eitthvað, já, undir 20.000, ef við setjum, sem sagt, deilum því í fjögur umsett,
þú með þín laun og ég með mín og svo hittumst við í lok mánaðins og kíkjum síðast auðvitað. Já. Svona, þetta myndi ég vilja spyrja hann, bara... En við skulum þá bara, við verðum bara líka, ég meina við verðum með mig líka, það þýðir ekkit bara fyrir okkur að hittast okkur á milli, við finnum líka að konfrontera þetta fólk og einmitt, vera með svona hérna, svona bara, svona stundir þar sem þau eru bara einfaldlega konfronterið, fyrir ekki, nú það hann, hann Daniel. Það er aðeins að taka því að þetta er 13. ágúst, sko þú bara fór ekki að tala það skapa sig þetta líka, átti ég 2.000 krónur, 13. ágúst. Svo ég reyndar mér að dótti þessi hugmynd og ég hef ekkert gert þetta, ok. Af því ég fann að hún kvíði upp í húf en þetta aftur sem ég sagt þetta. Svo þess að datt mér hugur þetta að deila og gjöfum hlust. Af því þetta er náttúrulega aðalega. Því að lífið svo fallegt og yndislegt. Þú varst að segja það stutt, hugsa ykkur. Allt þetta fólk, við erum alltaf að bíða eftir að lífið sér ból. Í raun og með, það finnst það svo aðalega. Hérna, já, Sölveri, ég kallaði Danni. Mér langar einmitt að benda á pínu, þú ertu að tala um hörkuna og það er úr kulnuninn og þetta. Ég var út á starfinu mínu, þá var ég að skoða alls konar tölur og drasla Reykjavíkurborg og hérna, þar sló mig svolítið að það voru 357 milljónir sem að skóla- og frístundasvið borgaði í langtíma veikindi fyrstu 6 mánuði ársins. Veist, á hvaða tímapunkti fer að vera ódýrara fyrir skóla og frístundasvið til dæmis, sem er náttúrulega rosalega stór eflingarvinnuveitandi, að borga bara mannsæmandi laun? Veist, þetta er svart. Sitta vinnuvikuna að borga mannsæmandi laun? Veist, þetta er orðið svo absúrt. Þetta er absúrt í sammála. Ég er hérna trúnaðarmaður. Svarinni þarna, sko, það er mjög gott starfsfólk hérna í efningu þegar að koma með einhver svona vaðamál á vinnustöðum. Sér hefur lengt í, það er alltaf verið unnið vel úr mínum málum og annarra starfsmanna. Það er bara að benda þér á það, sko, það er bara mjög gott að tala við það þarna niður. Já, ég sjálf starfsfólk, nei, þannig að þú veist, þegar ég var hérna í heimilisvöldu gamla dag, þá þurfti ég að vita allt, þá þurfti ég að Herri, en hún Evelyn hérna frammi er að fara að koma með köku til okkar og við getum spjallað hérna saman áfram, þú veist, okkar á milli óformlega, alveg þangað til Gerberg lokar sérst sem er klugan 4. En á laugardaginn eftir viku verður fundur hérna á pólsku, opin umræða með hérna tveimur stjórnarmönnum okkar sem eru á pólskum uppruna og einum pólskum starfsmann Eflingar og hugsaðar sem svona almennur spjallfundur fyrir pólska samfélagið í Eflingu sem alltaf stór hluti af félagsmönnum. Laugardaginn þar á eftir verður framboðsfundur, þeir sem hafa boðið sig fram til forseta ASÍ munu koma hér, sitja fyrir svörum með hérna, öflugri fundarstjórn og taka við spurningum þeirra stefnumál og verður ábyggilega mjög líflegur fundur. Þar á eftir ætlum við að vera með umræðu stéttaskiptingu, hvað það fyrirbæri er. Fáum hérna Guðmund Ævar Oddsson félagsfræðing til þess að rabba það fyrirbæri við okkur og svo í lokmánaðarins verður hérna, Pétur Ármannsson arkitekt með mjög áhugaverða kynningu með myndum sem fjallar sögu Breiðholtsins og reyndar og almennt líka sögu sem svona húsnæðis átaka hérna sem hafa verið gerð hjá hérna innan Reykjavíkur sem mjög skemmtileg sýning. En hérna þakka ykkur öllum kærlega fyrir komuna, hjálpið okkur að segja frá þessum fundum. Talið þá við vinnufélagana, við fólk sem þið þekkið og hvetja til þess að koma og taka þátt í að byggja upp samfélagið okkar hérna í Eflingu. Takk kærlega fyrir komuna.